Ok, così non Vera, vera, buona. Avete fatto tutte molto. Ho capito, è una beva,